Gawak bukti rekaman CCTV, kerno motornyo sudem ilang. Lanang bernamo Ependi, warga Jalan Mak Rayu, Kecamatan Ilir Timur 1, bikin pengaduan di SPKT Polrestabes Palembang. Di mano jeru rekaman CCTV tersebut teselik motor korban yang ditinggal di halaman rumah sudem diembek oleh duo bandit dengan caro ngerusak kunci kontak motor korban make kunci T. Menurut keterangan korban, kalu waktu itu korban lagi masuk jeru rumah bentar. Pas metu dari rumah, selik motor korban dak katik lagi. Selain itu, motor korban cuman dikunci stang, idak dipasang kunci tambahan. Itu pagi tu, motor tu lah sudah keluar, baru nyerit anak aku. Oh, diembek wong itu, Bang? Iya. Wong berapo? Wong duo. Motor diparkir ke di mano, Bang? Di pinggir pintu tu lah. Depan rumah tu lah? Iya. Berapo lamo lah ditinggalnyo? Sekitar dak sampe 5 menit. Dak nyampe 5 menit lah diembek wong, yo. Wong berapo ngembeknyo? Wong duo. Sempat kito kejar dak? Sempat kejar. Dak dapat ya, Bang? Dak dapat. Pas jingok CCTV, Bang? Iya, kejingokan wongnyo. Kejingokan, yo. Cuman dak ado konde, dak acak di-zoom pulo. Mak ini, laporan korban sudem diterimo petugas. Selanjutnyo, laporan tersebut bakal diserahke samo Satreskrim Polrestabes Palembang guno ditindaklanjuti. Irawan, PAL TV.